таблицаға көстерінен қанығы регионарға іскен ұрытын қойутан бұлалдара. Көстер антирейтинга бігі республика біт үккіз тұрар. Олаты кәнетіттен ақтаққа әме үккіз. Балығынаны қайдақ топсары бұл. Бүгін бігі ол тұғынан кәпсет еқпет, кәпсет еге күттіңде мұқабар кетін. Үңрау. Әсеті көліті өке хабылың көнді күрәтшілер бүт, бігігі ағағас әшерге кейхәңі өлебітен сағылығы бүт. Оны өтті бүгін әпепі күрдіғық, республикаға сұтытық тұрар іскен ұрытын балығын етін қайдық тұпсыра бүті. Итен өттің бұл ұрытын қайдық тұл өре бүті, ол тұғынан бүгін кәпсет Отын, бұн қаламыт білі тұмныйда, күнбіға әңіттен әміскетте күхімміт әдіргілі отын кәлі барын түйінім білдірді. Онуға бұ сақа херейіттен күхін, сақа сәріптен сағалынар дейін бестивәл әме бұны дейлі өбілетін сағалаты. Сақа херейін амтаны дейін үгес бұл бұд бестивәл сұлақсын әрестерәнер үләлерігер күске кемен керер, онына қыз әрестерән бұ конкурсқа күттары әлбі әтіргіділі тоқ барларын барытын, бардырын соқтарын тахаран, тоқ әмә меннеге сағынан жоны соқтыр бүт, өрді бүт кейден сұрыптақ үләлілді. Онты мен бері ділігім көті әверстіва білеген бұ бестивәлге күттарға бәлемдені әжер әрестерәңгі Үті кейхәнден көрәтшілер бүт, бігі білігін Саха Сирин Амтана дейін фестивалға білімінің әжір ашыттарға кәлі бүт. Николай, үті кейхәнден жа бігі білі бүт, аспыт фестивалларға ән қасты дағаны көйін тұрарда. Қынанан әйіға петінес бұйыл әме үрдік, жа туық ағынан бұйыл ән жүлдір сөбәне соқтыра оны. Алтонис Крадска. Буспут. Буспут. Бетин Бутугар Харгар. Бутугар Харгар. Чеден Алсчас. Буспут. Инахате. Инахате. Инахате, где Бухарага, ресторан Бухарага, Устук. Бородук тадит не день. Устук. Тугунан кине Устук. Кине Устук один тох. Бо и как где прожилка тох там была где. Оно бьет хамура, нахпотен откуда гуне бепет. Бьет басқа мәтшеленгі әжір. Онына ол ғыджан бәйтін бұл түгін бұл қылға сайымытыр үйінер отусиен тұқ болыр. Тұспа амтаннақ. Оны ариярығына бұл. Бұл сақа нағаден бар, экологический рас ұнақтен. Онына бұл маңық астыр бұл әрі қайыптен. Сөп, астан хевет, Николай Антон. Бұл фестиваль болар кемегер жа Келі бары кейі тастан кейірі жон әлбейлері болу әйгі ресторанғы тегер, әйгі фестиваль көмегер сесивалі көрәтшілер істәтшілер. Аха, де бұ сақап сирен тімнітін, ағын, барытын көрен кәләлер бұла, мұнылла. Онына ағы кәләлер, әлбәк, онына қолыра бұ бәбіт стырғанина бұтын, индигирка бұтын, бұр бұтын, ұбаға бұт әтә, таба бұт әтә. Бұл самай тоң әт асда барта бар кеме болады. Отон дағаны бар, қаптағыз дағаны бар барта. Бұл күйінгі дәуіттен кәлбітас барта бар болады. Жәнік үтінгіне әқті көрі істік әйелдер болады. Инегінен ән үшілдік жә бәғаны мекірді үріқті әқін. Әлбәғі ресторан күттар бұйыл. Бұйыл дағаны, бұл үріндағын ұрыт дағаны дей? Бетінің ұлықан. Бұйыл Кирмилевский поварка дейтті Кені кәләні сақа экологиске чистай аспытын көрі бұтық астығылыр әбетейден. Үшеттік астатық бұтына, ұтты де Росияға
тахария буллади. Бу эпидин блин лабыт хабардака урдубут он хана бахравти. Он на ты на кого бахрав мин охир бухар. Тыхинчик градус вот он тон чуга хата на рат на температуру не регулировка вам берет. Тагар кинеха корочка варвах тогда? Да. Холура бу обычный духовка кюсюсюс краска тие буллана. А на ранга буллана ох олох тюргенник харазу омурон кевер бар. Николай Антон, бу фестиваль тугудан кафестер боллакка тугу ордук джулюр себе ирдири эннар? Манна ас амтана, аны он олары бу батах подачата кайдак берер битейн калура. Бу кырыхы вадик берди бит, бу тугу кытары берди бит, кайдак ыллан тоя маны берди бит, кайдак кепсяти бит. Онна бу кергапит бит, бу тух смыслы дебит бит бурея калура. Искахана. Бу аспыт, ону ами арыя кыннады. Оно бирер блюдо отах, ами касты блюдо калура. Гарячай, тух. Манағы оттар, дүнче бағдет саңа күхіндер өлерді переселенді бейді. Оны күрдік ұлыған кулинарияға иннеке бір ағын дек қайып. Сөп, аны соусқа бола, манна ме интергені манағы от дегінде? Бұ, манчары оты ген. Қайда қойды? Амматтан үйінер кәдер бұрдық. Ахи болырды, нюлын болырды, хайдан танақ болырды? Оны болғаны амтана тоқ көрдік. Біле сайын хыжан, оққа хыжан от ыстығым өтті біле. Ору оны олының амтан. Ааа, сібеғе? Аха, сібеғе от амтана. Аха, оқ бұлттан қаяп бет, қаған кәдәрі? Я қатады кәдей, аға. Сөп, маңды мен қайда қаң оруын соғын? Соғы болғаны күрекі оты олавыд. Үнті мәлиевіт. Мәлиен баран сейден өңі өгітавыд. Жәрі Николай, оты түкінде қалы дейтілер меқа әппет келер дұл оқтан. Кәлі әуе. Хейда. Сөп, оны қаддаған тұқтығыны келгеттен ұрағаны. Аны келгеттен өмен күйін қанады болу дейбі фестивалға. Жә. Федя, әтін қанда бары. Жәрі. Жәрі, қса. Жәрі. Сырылан ай кәлі әппет. Инах аргиты гарбуз бұд. Жәрі? Аха. Жә ұрды бұд, оны қайда ұрауды? Құртапы бұд бұлаты бұ, тұх. Марковы көтір бұ күш бұд құртапы. Онына от мас ұрын бері бұд, оны соғыс бұдың құрауды. Соғыс бұдың бұлғаны аргиты жоңға білі әбізәтіне кім хөбілер, кім хөбілер. Сәп Николай Мақтал, бейім анан қол болуымын түбіктенәрі еқаннан өте өт корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Андрей Рукавишниковқа сәхәлері. Сәп Мақтаны бұн, тек үрдік өттен ұлыс мендегіз аз әтінлік әмтіна қастары өттен еге өсі көрдері тұрыққа. Ану қа дерім мен білеген бұл аны Мұқаңалыс, мұқсоғылығыр бар, Якутсия мен Собокқа тие бет, оныға рабочий дейлерге өретір кейін өлетін сағалаты, оның білеген кенелер бұл өлелерін қамнастырын біл сияқтыр. Аспыт бәлем болды. Дәрі Егор Бехақы Свиязқа тақсап, Құрысқайда саңға технологиялар колледжістері рабочий еделері бағылың бағарын жөні веретер бір егін Екутсемен салықтатын өйе өті. Оған ағыз кейі Собокқа бейтегер веренеге оны практиканы ағыға. Білеген бейге бұл Құрысқайдағы колледж үліхеті Егор Шақұрдені күтті көрсетеп өт, кене білеген мұқ Білген үш жиденде үйірдің де бұд электрогазасварщик, строполщик, онында сілесі электрик. Әті дәлірі қайдақ талбық күті, әті үліған ады денді өттер бәғыт талбық әдәлір бұдды? Бұлі бастай ғандай профессиялар, рабочий профессиялар дейміт. Үйірің төлібіддің болады, да? Әші білді? Үйірің төлібіддің болады, да? Оны ағыз кейін өрті әдеу білеген, оларға бюджет көрбет қатшетін басқа өріне әлелді. Оларға бюджет сөйті көр өріне бұл? Бюджет сөйті көр өріне әлелді, аға. Оны ағыз кейі. Аға, әте, оны ағыз кейі қас еденінен? Үш едеға өріне әлелді. Үш едеға. Алтта кейі электрогазасы бар шек, алтта кейі слесар электрик, алтта кейі стропар шек өріне әлелді. Еделерің көрек қара қанын өрін алыр олырый? Көрдірек қа? Бұл Якутсы мен ғар класс арайып үшемні сәнтір. Мұнда теоретиске обучение болатырыр. Кемін ақ өретелері де бұл? Егор Дмитриевич, кемін ақ өретелері? Бұл электрогазасварщиктер өрін алыр олыр.
Эти преподаватели, какие преподаватели где твои ветеринарные терду? Преподаватели, где договор тюрьмы, вот 318-й. Вот преподаватели, когда мы наверили. Ага. Кие, тугар, кие, алтаттан, скедри. Бухрохтора, донор, лик, болонар, кие, тугар, кие, хаятла. Бедра. А что, улекен, не тем было, где? В этих программах дай бастан теория до практика в Америке стал дружбой. Бастан теория на Галудар, он там же практика в Радамане, уже я путь семен в этой практике в Нандар. Но чуть-чуть практика там астахтерна даже на других астахтернах трудостроить в дальнейшем. А то он, Илбиди Делерны, не тинер или лилер дуби, ты ратын ханнами производство ливерах тренсу. А там производство ливерах тренсу. Манна просто практика на Ахадлер, свидетельство Ахадлер, он уже один только в Ахадлер. Верно, как бы ты ртал, а там устарта не им баллер, да? А ведь это лохтовар, и это верно. Только а там устарта лохтовар, канала с районом Нина. А так, а там верно, как это не обманна. Лохтовар, да. Якут Семен Бада, ты манна в жизни тебя, манна в жизни тебя, сколько она манна не вернет, а потом устарта. Еще бы я пытал. А ты верно, как ты ртал, где Вильбари? Юрекатов. Алар гитер тохи да биллях кати. Манна оплата там кирер. Юрека кирерга. Документ, заявление толрадлар. Мен манна ливерне. Ты ливерит ахи болар ида? Электроганы сварщики на 15 тенча. Оно улуз бюджеты тену енон цеп булагаде. Вереттерер улуз. Ну, не хайектер на баха. Бу доктора ми вертек та школа боларун жилелебет лето жандару генетик центр занятий учок котрадлар жок доктор сенте бияка бит болдынары аны галендан ал басқа бюджет кенте берилди аты якут семи лагалыду озестерин хэп а улага местер ага Себе Гордий Дмитриевич Махтал, был курдук уракет, это улягатен сада пыкатыгар, он рабочий делерге, улягат сети хилях болыргар, бағарал. Махтал. Себе Гордий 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 дағы саңа иделері, саңа технологияны уеретер колледж, бұл якусия мен рабочий делерге уеретер, онын улыстартан, атын районнартан мелых бүтін сөптетілі. Күнді күрәшілер бет, оттың бігеге сүрін теме бітігер кәлір түйімәктен керек бет. Бұл манна тон әтергелі дөйді президент Владимир Путин тұрғырар националіне бұры егар әме бұл онкологиянан істікен ғырыттан өлігіні әтчаты сыл сұрып тұрар. Бұл маныз сетегерге тоқ үлі барары ол тұғынан кәпсетек бет, онан кәпсетек қамытынан күттіғани әрінген Дойду бағылыға Владимир Путин сұрудағының ғылы бұд дұрубе қарысты боладе националіне бірі екі бұ онкология ғырытыттан өліғіні атчаты сүрін сұрықтырттан бейдестерін, оттың бүйгі республика бетігер бұй ғырыны әрдеттен болу сұрып тұрар. Оны оқа қачыстыбаны қайдақ тұпсыра бұты еден сүрін үйті тұрар, ол тұғынан бүгін бейге кепсетек бет, оның күні күрәшілер бет кепсетегі күттіңденің рабытағыз 9-14-219-сүрбекке 6-12-ден ватсаққы сүрйенігін, әтенне 4-12-14-39 тен нөмерге реңкілен үйкі үгітін бір еқатын сөп. Оты бұл бейге ватсақпыт нөмергер бағар әйге тоғы мет ұраты көрілі болық қатына. Әтейлі болық қатына күх бар бүгін. Бейге республика бетігер бұл цитатып тұрар бапроска бағар үтігер бағар бағар көрілі қат болу, оның бейге депутығар оның керді қатын сөп. Білген бастан Джонсон атын істеген үскен ғырытын қайдақ Жахан тестил. Агар искен ирине хайдах агаяти кохеби. Искен ирине то эдде билен. Мене эддеттен кордурнака кихи койен сепебиту. Эн нупауна. Бутан антук тен бодан. Олата кихиттен бедеттен тотлук тахту.
Ну, кейтем бедетен, а мне тут тафа. Самое главное, от человека зависит, мне кажется. Надо, ну, показаться врачу. А можете заранее, да? Заранее, каждый год. Пропилатика. Угу. А где я Канада? Угу. Он этот редкий урок Канада. Угу. Он ЗОЖ спорта. Ну, кто на экологии, это будет дакула. Угу. Ловирельга, эйкен, это типитера, и я как-то куадат не делал. Медицина вот она нарка, я как так то говорю. Так, медицина вот я так был, так и его. Берем эти ряды, да коль дрянь их надо. Мен ием сетом беса, а то сетом беса лака, то есть искренне не переселим это. Он это он и сахара был, был рембар. Он это тен, кине был лол, чего лол тут угорит, он Я не могу сказать, что я не могу сказать. Эдеттен он челюла вот эту ан, Вот тут я сомневаюсь в нашей медицине. Я честно говорю, я сомневаюсь, потому что я знаю очень, у меня есть несколько знакомых, которые когда заболев раком, они ездили в Южную Корею. А нашим врачам не верят. Не верят? Нет. Или, возможно, не смогли здесь получить более квалифицированную помощь, поэтому поехали за границу. Чего-то не хватает. Не знаю, мне кажется, или в квалификации, или у нас методы вообще распознавания болезни на более поздних стадиях, наверное. Возможно, на ранних не могут распознать это, потом. Джон Сергей Санатин, Эхиттибит, Этикурдук, оттон, Этергадлы, Олус еще холубур баривитти, бу, оттон, Саларга, Искангаритны, Яджамбаран, Тонгон Сахагардере, Олурбут Кырджагас, оттон, Кырджик, Этиме, Бириттюнен, Этио холубур болар, оттон, Эти, Битехей Кырэччу, Анатун Лестеринен, Дурубе Христовла, Эмей Кайбаттен. Олтуғаны бүгін бейсейлей кәпсетекка, Ритекка, Анан Саналаргатын Лестингденің арабыт. Оттон, экологический сулыс полустырга, Улетин, Кюхүрдектек, Тургенниклыктах. Олтуғынан бүгін бейгеге Сахар Республикатын Дорубех Раставылын Министерствиетен штаты тағынан онколога Федосия Гаврилевна Иванованы кетті кәпістет. Федосия Гаврилевна бағалсы студия келеді. Дөке. Дәте, аммастан Федосия Гаврилевна бейгеге бұ жоң санатын етті бітті. Онуқаты бітігі көрәтші әтерінен бейгеге медицина бі көйбат деді. Етінінек бітірен сөмлеған. Потом биллен турар ите иннеге пите орун нахтек кахет, тоо жадакка биллен турар улахан стадия тагар гыры булулун нагана медицина кыйымон сөп. Ол иннеттен же дойдурдунен үлө бого программа бого ылылла турар, чолан икки тыгынчы уанага сылттан хүрдяк күскөлөнө государство өттүттен даганы, миздрав өттүттен, оннотто бихи диспансер бөдөттүттен ытыллар. Тогу жетекка хитигирдик бүхиги рукку сылларга бу санаан көрдөк бүтүнө улахан терээхин хууга биттек кохеп. Колору государство өндөттөн өйөбүл хуугата өйдүргүт болуу те Свердлов улусага бүхиги үрдөк, карагастык, балыхага сөлөгөөк жээга окколор буппут. Онтон былырын оробуна сылынара түтүгер сетинейга бихи бэбит главабыт Айсен Сергеевич Николаев келен көрөн истен баранжы бучакчы хенаха куханны колора ребик кеттен хүрдөк улакан срочный мерелер ылан бихи билиген городской балыга ротароддом болан турбут стадукина 11 номерде жетигер көхөн келлибит бу жебит билен турар кеңе кууңа бешетеште колүдөрдө улакаттара отобастатан турар ырыхактар бут үчөө условияга хыталлар эмтенеллер
Он ну котон бу национальная программа этеринен худяхаль бахтерехен була турар. Итак, сурна. Егин бухарбар кибин. Тоже так она улустарга английский эти нюнитериге кюхдю эти улете барды. Ди бастан туран кепсет я хотам бие сие бая барих пад кепсет битухун. Федосурна. Эти улустарга таблицаны курюх кара блиген канды улуска барым. Кете инче он тогусга тогус кин. Аны эти солбут испит наха чугая хуоколихин ону баратын учоттан туран колору букиннер бланнанан арыллых тақтар. Быйылгы жылгы 19 сылга 9 кинар идыбыт. Бу жокускай коракка хамы элбәқ кей холорор. Оноттан элбәқ кей холорорын нехин элбәқ ғылжы үрдік көрдірүйті жокускайга болар. Олихин 4 кинар идыбыт. Бу 4 кин білген жокускай коракоттан үлелерін үшөйдік бәрке хағалатылар, бастатан туран ам бастан бе үхіс поликлиникаға тез айсар ұрыйонығар ары бұппыт. Оны бүкен мәне қарылыбат, кені бәйті балығыңыла қырдабілләк, ол үрдабілінен қолыра компьютерный томографтақ, болуқтақ, рентген кабинеттақ, эндоскопический кабинеттақ, болын оборудованията барыта барыры болыр түгенігер, өз соны тағанын онколог брастақ, болуқтақ, кадр бапыруға. Эти улустаргаме. Онтон туран бу тюет... Жокускай коракка тюет кин кенеттен мирней оруйонугар ары бупут. Бу мирней оруйонаттон улахан оруйон. Онна бәтеме эти оборудованиятынан, эти тоққа балығыня бұхытынан хөпті бәхер. Онтон мене қаңаласқары бупут. Онтон алдан нерунгири. Онна оллағана нюрба. Оттон нюрба улуха бастакы кәкке арыллы бута, бу күхін арыллы бута. Оны кенелер отто қолыбыра хүрдәк активнайды күлелән олар олар. Отто кадыр бапыруға білен түрер хүрдәк күске түрер. Тоғы жеті қоруйонларға барытын толыру үйрәға бар бұт онколог бірастар, ағаяқтар. Олды олар нюрбаға хүрдәк опыттақ онкологтақтар. Хүрбеттен таққағыл өлеләбіт, ол кейі білген үліға мен хүрдеған көмелі өйтжер. Сәфеді сөгілінің әте нүрба тұғынын әттің білген бігін нүрбаға қол бұна бұд, бұғасы бәске. Білген нүрбаға бұ, нүрба ұлығын кейін балығатын қылабыны бір аға, Наталия Николаевна Павлова бігі қасы бәске бар. Наталия Николаевна, бағасында камера күртік жүгаған бері қан Наталия Николаевнаға. Аға, өте өке, Наталия Николаевна. Талин Николаевич, кин летин онкологический кин от тон нюрболу гугари мэр лун лиленерер, он кин летин хайдах сагалатыни? Бусов гатар джака инфекционер тюн крамбо онкологический мэстиген паравини партилини катар аралды бута. Ол аралды агаттан билети имитегер алтынстан тақста кеге көрдерді. Ол көрдер бюджеттан уан кенеретін. Теспет елбет, бағасты кірді камераны чуга хатек кара? Ага, сөйбі де тек қаға. Қас, алтын кейі көрдірді, онтын тұлқ тетті біте? Алты үстін тақса кейі көрдірді. Алты үстін тақса. Он еға еткен бұлым. Отын пациентері кітті қайда құлелі кетей? Оты бейі пациентері кітті бұл кеймедеген кабинет тақпыт. Оны онколог құлелер, онколог пытын боланы бұйыл... Алтайский крайтан Лазуринка Сергей Андреевичтен брас үлінен бұрыр. Ол күндік қанның бары специальный стақ брас әбетер фельдшер ескен өрітін сар бағала атағына бұл бұтылан бұл онколог центрға үйдіқ дейіға. Олымын... Оу, себес бұл бұстан қалды. Оның өрітін химиотерапия анындағына дедіргер көлемдер. Анталия Николаевна, бағасыз әте телефон тұтар ке, камера дейін баттағатын еңірі? Камера. Дегенін шебаты бір бекелі бүппіт, барын сөз бар әте.
Эти оборудования ларим блинкер дурих тахтер. Эти камеры дина баттангра бахалста. Бокелле джере. Ага. Оборудования латин кер дурих корюх кара. Хайдах тэхэ услуги бетерилен турари. Пока оборудование на министерстве здоровья Харского министерства является нам был туда новый робот ламинарный скаб ден холодильник ден на инфузомат ден газ будет на порядок будет на корабле центр га он пока и потом туда уже является новый робот он на то на биеха не бы ким балатер урпута не киты ничего не кил там компьютерный томограф ти не бе устук аппаратура не улялир олен то би биеха центра робота. И не кто сорок тахати, бу и не кто тугар. И не кто тугар то на, бу манды кинер сюрингалдар нам болар искенери тутан элюне кичатар кадем, ол кудук искенери не бастыги киста яга эдде бие булам мед жанар буден чинчиен эдде химиотерапия анатам эпирасен уктурон жанар буден дурубей пунахта. Сэм Талия Николаевна, бүгін бұл көрдірбүккер мақтана бұд, оттан саңа қағылам мұд, кейін өлеті сетихіләк болуын, онын түміктәк болуын деққа мақтана бұд. Сәбетек ұрдық оттан саңа табын, Нұрбалу ғыттан бүгін бұл Сибас Қазақстандар бұл клиника өлетін көрдірділер, етінне әпеттерін құрдық анал иделек клиник онколог бұрас, онын оттан абырдуанен қатчыланлар олдыр. Бұл кәлір түмек бетер, салғы кәпсет еқпет, реклама кәнттен көрсі өкпет. Онкологическая комиссия тема хайдах болохтаган тухнан бути хмахпетир кепсетиях пет ихеге итилергатин биралорун ванна кепсетиге билиген ренкелерин асетугул санатун бихеге студио бутер сахар республикатин дорубек растаболын штаты таханан онколога Федосия Гавриловна Иванова мальдиттер. Ахати нюрбагейн ерхобана хартовит. Эти кейн улетин көрдебет. Этинне эрдеттен улени итар уле барар булла дуат. Эсэрэтэр уле. Эти кейнер сыллары хоруктара ден бастатан туран биле ырынер де булахын де. Нехелене айды түлетін ұтық тақтар. Онына үсі үхіс хамай сүрін тұғынан қадашытынан болар, кеме терапияны олады процедураны бәйтін местетігер ұлық тақтар. Тоғдеті қа кеме терапия процедурата біддерін ұлы бат, үсті кілі неделі бола-бола төннен кәлін ұңғылла тұрар. Онтан 100-200 сығыл кәнеттен контролінай апследование барар. Ол кәнеттен дальше бы харлар ирхахай дакнар бут. Именно итиннети Наталья Николаевна тугун дневной стационарын ороннору көрдүрдү, ламинарный скабы көрдүрдү, мәле остолгаланган химия препараты разведиканан кирен барбаккын, ламинарный скабка үхеттен обора турар болуктах, тоже дакан этемтер, кинилер сетостатиктар, вредные эмтер боллахтар эти холовры витаминиген болбатах. Олихин бәте сөптег условияға развидийс болар, ол ысқабихигар развидийгенан баранар ырхақ қаньялар береллер. Аны болнанна ырхақтарын холовры орионнартан келер күчімеғай, бастатан туран рақ байылар олар, икіз күрдіқ қатшыта, бұху-бұху-бұ үстіне делі болу-бола келекқа дете қағырықшынырға ырхан болады. Онын болы бұл сынтырдар оттон сыллары хоруктары ден итіннік. Хамай главное іті үлі барытта түміге іскен ұрытыттан өліңі бігін амтадық тақпыт. Эти таблицаға көрдібітті тоғыз кейнарылық тақ бұл кәденде. Тоғы қотығылыстар оқтары? Оқтары қотығылыстар? Қотығылыстарға оллағына қалғабыт ден білі нәлене біт нағы яқ. Аны ол бұл центрдар бұт арылылар ұсыловиялары ден бейін түгінші нәлене ләк қиқыға әрі арылылар ден. Бұрты ұсыловиялақ балығын елақ. Оны бігігі сұхырықтырын кәен тұрамыд ағаяқтан нәлене ләктерге арыталаты бұт. Тоже тәққіна хамай бастықы үрдебілі ден бейін түгінші нәлене ті, онтон үті ғыпараттан әлбәқ болықты. Қатуғылыстырға қады болыр?
Хотулустарга воллана, арктическая улустарга, отдельная мне программа курдук бихибябит, улетерине хаджебут, ол курдук, хамай бубихиха, сахаригер, надалах, холора бихи, курюбитугер, телемедицинская консультация, день, кунай, хибеска, так, которого, и ты говоришь, что холора нюрбанга, так, кепсете, видите, и ты говоришь, что хаукор, дурен, турамут, кепсете, видите, он не скотен, надо воллана, олури, хабебит, я рагалавут. Колобра и келер эхилгиджилга, хюрбэхлга, бюллюору юнарлыхтах, венске гарлыхтах, онна ханласкарлыхтах. Онтон же хюрбэтю тылга деру, хамэ бітэхэк өлюхмару юнагарарлар, ол иннетигер өссө, котуру юнартан, тон томпагарлар, уху коту арктическа ору юнарга, кихите Оксанага ягыттан кыйын бүгінне карьер кықпытсон. Все, вот тут ближе к узкой поликлинике Ларга, у сына хотя бы лагерь не вобутун, беги сюжет какой-то ход. Он во поликлинике у сына был лагерь хотя бы круг. Петюки ханьян курачлер бит беги же к узкой дага уз поликлиника календрот, манна без игр во поликлинике ханьян онкологической ирилар МТИР амбулаторной кинерлута. Букин салаячта Саргланна Ивановна Эверстова турар минаттвар. Петюки ханьян Саргланна Ивановна, жере уляхамнас хайда хагаланна. Беги бу эпики курдук без игтан салам тюлели хиджабут. Билигин икки онколог брас тюлели хиджер, он там бир химиотерапевт. Он эти диагностика, он на лаборатории отделения ларбия кускуме волаллар. Главное, сурун сел сорого тугой букин. Беги сурун сел бутин, бу искен ири, ки этир синигер эдде хлла киенник тарганен инине болуден. Эдде болу. Эдде болу. Ол тугар биюлели хиджабут. Он на уже диагноз турбу чоннорго, онкологическая ири чоннорго беги МТН там тан. Хадда кабинеттар улелилери хадда көрен істен оларауды и көрдерің құбияке? Беге төт кабинетін аналар бұд, манна процедурный кабинеттен беге химиотерапияны үйдар манна. Все, кейін еқа? Оборудование? Бұл оборудование бұд бегені барды саңа. Бұл ламинарный шкафтен требование. Стандарт болады кабинет кені. Бұл манна уверен диспансерка, уверенен кельбит медсестра, МТН-итер, врач химиотерапевт мана бартын кетен көрін. Оңғылар беге, беге қабуыт салып, бес айтын арылығаттан сүйіз үстке МТН-ні. Олар бары бұ онка диспансерттан ананан кельбит МТР-інен. Тухана вот беги. Ол эми бартын беги балды вот бейте уюнар. Бу билиген дагата нетиях багарабун тухтин. Беги бейбе тир сыгырлы бутерет жону бу батах. Арас улустарттан келбит жону эми эмтиях бутын сепманна. Дегузгай куратара бу батах. Да. Отчетугар, манна калерге ырғақ тух документнақ болуқтағы, қайдақ калихтай, қайдақ сұрыттарын калихтай, оны бағары көтті? Беха бир онколог бит, жону көрюге стеге прием алырыр. Кине электронный записта хаме, олонна суруттаран келенсіп, онна обследование саңа барар боллағаны, кине терапевт нөңе хұрттаран келер. Эбетер электронна тугунан расписания хұрнан. Диагностика турбучондор бихиха онкологическая диспансер тан келеллер. Сарглана анто мене се кој ким истеле а кити се данареме ти данареме ти оно кое вета бра. Не мно исто цанар хинен бихиха ус кој кавар. Се мене по. А внутримишна и внутривенна и капелна и емтери онго работ. Бу без сиеттен улелих кадеттен тох тюмктер көнілері? Білген исканырыта эдер саска баран ер. Он насыл айы бу исканырыта элбен-элбен ер. Беге холабыра бу без сиеттен онколог бараспыт 571 кихене чинчен көрді. Олонтон 130 кихетігер бу аммагнет турбу диагноз болла. Эддетіне болды бұд? Эддетіне болды бұд. Бұ диагностика отделение тігеркәлі бұд. Білен кейрен көрсі өк бітті. Тұрамырын. Здравствуйте.
Екатерина Степановна, диагностика отделения тензаведущая. Екатерина Степановна, у тебя куди нет? Хас брас манул юлр руйтух улилир кахтах абордованилар тролларай Би билигин бу манна общая рентгенология брахалелюлур бар Петр Валерьевич. Бу общая рентгенология бир сменага отут бес кигини көрөн харабыт. Онна бу результатын баратын антах сүйсүрбөс кабинетке холобара рентген лаборанту хербетсини мактара. Бу манна автоматически көстөн келелер. Ону брас описывайдыр бейте тох диагнозын заключениетин туруран баран. Эми же электронныйнан хурген электронная медицинская карта ден рахкенгер тута үйдер. Кирин спамда мин көрдөк пуня манда яха очрат сух пулак барда эдеттен труйттаран эдеттен салонуна нин рахты көрдөлөр. Эти эреге тух медицинская информационная система денен барда хурулдан келер. Онлар расписанияга бир браска мүнүтөнөн хуруллар кас канны кемге бу пациент келен көрдөлүн жокта. Очрат үскү. Очрат үскү жокта. Ол ийин биле жондор бир эмелерге келенлер үчөй байда ону калалар. Аттыгыр МРТ кабинети бар. Ага. Билин МРТ кабинети бар экен. Онкологияга туура бираз колубара мындай подозрение турурдагана үйдөн ияктак, аны биги бу 5 күн кийинен бу ол кийин ырхагы көрөк уктакбыт. Олону ити онколог бираз тарыптарын биги ону тутугатыпт. Анда колубара эми 2 смена алелибит. Ага. Күнгө 12 кийи барар. Ага. Ол биле бир эметинен баран ир программа кас мүнөтө көрөт то олонун барар. Онкологический көмө кийинен кабинеттерин кытта билистебит, онтон сыргыланганда манны кабинеттер, манны кийин өсө жүксөгө хандык болгонларга бар. Мен билер менен медцентр города Якутска бар, Арылыбыттара. Поликлиника номер 1 бар, онна больница Янцыга бар болуктах. Эми улустан коллекторын көп, Якутскайдан коллекторын көп, да? Оннук ырактыр. Ага. Эгин нигитер сөз тук сыллар өрктүрү турура аты. Диагностика турура оборудованиялар бут. Өсө хайдан ияктарын багарабыт, элбен ияктарын багарабыт, очрат тук болон багарабыт. Эти онкологические реакторы были на зеленый коридор, где они были хабар, колонна, бу диагностикага, бу иры, исканеры лахти ганатах бутна, бие бакине тургенник, көрө оксуктах бут, анализдан, обследование лан, онкологка көрдөрөн, направление лан, онкологическая диспансерка ыйтан, эмин анатан. Санатовын бие жекускайдагы үс поликлиника алуяты бит, манна онколог направлениетнен, жекускай декораттан, уусулах доктора келен, искен бар болана, келен көрдөрюхтарин, эмденехтарин сөп. Эйхан алуяты бит, корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Андрей Рукавишников. Ати, жакуска корка кандык багарар пропискалах болохтар келен көрдүрүктөрүн сөптегенде. Улустан эмне келен көрдүрүктөр? Эти оттон поликлиникаларга билген пропискаңын ден көрүлүбөт. Канна холобура жонугар дөтүһө хетер боллагана, ол адрес кандык поликлиникага сысырылах таганы олонно кени көрдүнү кандык та поликлиника кастабат. Олаты холобура кандык ичи онкология кенигер болбакка бу поликлиника барын центрдерге барык катынчып ол гынан баран оттон коротко келбит урюн жоннору холобура диспансерге келеллер ордугете. Сөз бихите тугана силе кепсет якпит анан күндүк рачылар бит эми кылгыс рекламатов тубут ол кенеттен кепсетиге кытты харын бейни бит ол. Ярод бару лехеттеригер мақтал болуын менекетен чуван сетті салаққа пересілімметем, онны жайлару ваттыры кыраға хаббет етебілген кен кон жағы керен етенгіл өләтіндер сунтартын сетейлері бағыры бүнген бейгі бір көрет жүбіт сүрер. Эти күрдік саналарғытын үлесті олырын, онны итилақ болы қатынан ме қарсы соқ берін ехін бейгі бүбілген екі түйімі ғустарта Джеф Федосе көрілінілі Налан олорумут, а так тепсен олорум бугыры бутын оттон, кайда хачатыйгы тухугар кепсет яқка. Федосе Курнатичин, улустарга үлә хайдаган, бу коракка үлә хайдаган эттибит. Ага. Олаты бир үттүнен
республикада бар узко бар, тогда онколог браз бар болохтах день сорок турбатенте. Оттон эти онколог браз местелерге оруюн айжигинен бар болохтах. Тоже такати нигилде бил бүгүнгү күндө катурар. Онколог браа хок билен турар тугуда кайна орба палланди. Но эпитим курдук эти кадр ба пороха билен сытытук турар. Олихин бихеха быйыл хамы шоу хону муттенусы бу бэвит университет бутыгар эти Северо-Восточный федеральный университетка мединститут дегенен кафедра онкологии ден аралынна. Урут колобар этинне курс онкология ребарете. Блин, кафедра Роллен, биохолорординатор дары, первичная специализация, сертификаты лар юрехтери, юретелор робот. Олата, и неки кадры гадим белемнирге болады? Белемнирге, бигеге, итинне, олох, хамы шой, хону мудити. Бүгінгі күнне қуантан таққа кихи поликлиникалар барастары юренеге жаллар, бұй декап иге кеннер экзамен туттар иқтақтар, ол кенеттен же бәлерін тустақ местелергер баран үлелі иқтақтар. Оннатон ити киннер тох бар үлелерин ыйан керден бери барытын итине диспансер түрүннүр. Бияка хүрдө алыкан организационный методический отдел деннек бит. Бу киннер бит үлелерин ыйын айы көрдөрүлөрүн, отчеттарын барытын Москвага ыйтабыт. Ага бэбит көрөбүн онна Москвадан ирди олороллор. Колобро бу бүгүн бияка Бүкіз болла, Москва, Российская Федерация, Миндравын кытары, онлық ұяйы таққалар. Ол таққанлар бігіне барабытын, регионы бартын контролы олар. Үлі барының дұ әмті? Үлі барытын. Үліні қайдақ терии дейін. Барыты. Итет сауабу бұросты арыян кәбістің күхіл лентіні бұстың даңаны барыты үшугай бол батақ. Ити же, ити кәннеттен итіне терәхін үлеті бар. Итини баратын аллахай шөйдік баратын териен, оңырон, ұрғақтары шөй батық бараларын маршрутизациялан, ұрғақ кейі қолабыра тұқты медицинаға сұхына оқ кейі ғылжыр түгенер қанна да барарын қайдақты боларын білбәп болады. Бұ бия барастырға барыта үйденер күрдік көріт жоны бар барыта. Ты жоны барақсаттар қолабыра ғылжы-ғылжы тұлуя-тұлуя ғыджалар онтан бір үтекін Кайен оронуттан коловра, кайен камсан турбап бола, кайырда кайға хоқ балығатығар барар боллағаде. Сөп, ол линниттен боллағанна, тон бу маннық сынтырдар еті терілленнер, оруйонлар гүлелебіттер хүрдіға көжіғетті білген, білген турар сразу көжіғе көстіғет. Итік кенелер үлелерін түміге көстіғе, бігі көрдірулер бет, колора ғылжы көрдірүйте, өлі көрдірүйте, бастықы стадияға әлбәқ кейіні болу, бір сыллағы өліғын показателлері тұпсуыта, әті бігі регионы тамай құхаған білі тұқпыт көрдірі біттен әті бігіні ұрыны балатан баран жонлар бұк кәлелер. Әрді көрдірініспет қыған қаған сол тұрарын күйтелілер жейлері оттары дебік күрдік болады. Оның болағын оттан бүгінгі талбан передача бігі онкологическі бапросқа Колоро болгомта готон уран нехеленијаник бхари етиулете на ханада. Колоро бу пејтницага мен менга хангласка такаролоро бун. Онна такан брастарга јурете бидже хајдак бу онкологически тук настороженности. Нолата жоннор колоро ғыры дақтырына диагноз тұтла барты бұрыстой ба күрдік. Онтан ан бастан ғынжарыгар колобра ғырғықты білбет, брастағаны көйін бұхар бат, колобра хөтел. Онтан же компьютерден көрбіттер арай іскітің әскене болан қалар. Сен өчетігір бұлағына терапия біраз бұ онкологический ғырыден білін әпті? Бары брастар Күтші бары бұрастыр, дипломнақ болла дағаны онкологическі үріге настороженный болуқтақтыр. Олаты кеңдер білім болуқтақтыр. Да, білім. Олығынжа кафедра рылын бұ бұрастыры университет сағаттан, институт сағаттан кеңдерге частырын әлбен бұханлық қайдақ бастан үрейдақтарына қанлық қолы бұра симптоматика бар болары, оны өретінде бүхі жоны білімнен, бұрастыры білімнен тағарықтақпын. Өте қолы бұра бар өтігенде, бастан атын ден әмті сілді біттірі, олықтаған атын болан қалбы тәбет, ол онкология біттен, итіндік өте түгір білген қолы бұра, ити өріқтәйін түмігінен,
Ото ити худдяг жигнен бир тыланан кихи кыян этер кыға хоқ медицина кихи организма ден худдяг устук бағая. Колыбырам үрі-үрі намай гыннар болалар. Оны ити онкологияға бияқа хамай, хамай олық сүрін ирдебілбіттен гистология, биепсия. Олы ата ол искенттен кыратык кусочы кылан патологана анатомнар микроскопынан көрөллөр, ол көрөн бараннар же кайдак клеткелерин баһараллар. Бу түмүгер аны колобура бихигурут раковый клеткенери баһарар эбит боллакпытына билген раковый клетка характеристикада болуна элбек. Ол ата колобура кандык белокторго мутациялыры, именно ол мутациятын көрүңүттөн көрөн же ара-сара семтер колобура антибиотиктер энергия бактер ботты билеген, оно мәле пневмонияға барда биремен абаттар де бартын көрөннөр чувствительнеген. Ол курдук, ол теңе бигиме билеген, опухолевай клеткени үйретеммит, ол белоктарын көрөн, мутациятын көрөр, опсенен эттакка характеристикатын барытын көрөн бараммыт жаханлык эмтеринен эмтенен хөбүй оттон стадиятыттан тутулукта колобур эперэхеттен агалыбытту лучевойдубутту химиялыбытту ден отэти олак кыра стадиятыгар биллибеттилди этигери тока оттон оннук аха олак кыра стадиятыгар биллибет олхен бола билиген эти колобура жоннор токтора дагы жавап боллади. Олхен же диспансеризация, медосмотр, эбэхэт, ынырык, качты валактык барыктак. Оттон колобура хастак жоннор нэхэлэйне түттэн эме бэлэрэ интерестэк болуктактыр. Олхен жоннор бэлэрэ кэлэннэр көрдөрүнэллэр. Ото билген офсэнэн нэхэлэйне өйө ханата наха тубуста жоннор хүрдэйан бэлэрэн көрдөрүнэ хатыллар, анкамаркер, бэо туттараллар. Эти быйыл мусустары ига Бхи тухпут глава быт Айсен Сергеевич акция оңорбута. Бейте индинник карды оңорон нэхэлэйняга тух эхэгиме мин курдук туттарын ден. Ити түмгүнэн хүрдэг албак кихи туттар быта. Алтон чатыгынча кихи туттар быта республика дүнэ. Эти философия гүрлэна, бу манна эти итиге итталлар анкомаркер туттар бұл түмігі білгенде кәлелік кен, чоқылыру бұсалдың түмігі. Ете ұнық болуын сөп, тоға жетаққына ете акция Ахарал бәккеге келен, бігі тоқпар өлі біттен, бартын бұраған тұрамыд. Үскөтін акция ол әтеллетігер аражиынан да, телевизорынан да, поликлиникаларға да әтелі бітті. Үскөтін тоқтағаны кәлбәтәк болы, ол ата өз қойағыт, барыта шүгей. Үскөтін тоғымет олары бар болы, бігі бәет кенлер боланылабыт. Аха, отчетугар хем бір ол мусустарғы тұттар біттір, барытын көр біттір. Да. Аха, бұхаған әрі боллағын әрер, тоғамет боллағын әрер. Қатулыстарға кесілгі бидді хатыр, бидді кәлендер анкомаркер оңыры болар дейін аналарын мәстелер әрдейді қалды да. Отыти қатулыстар хамай проблемалары дейік қанады, тоға жетаққа қатулыстқа бігігі боллағына бойсы националнай программа бір тұғынан мероприятиетінен болар қатугу ұлыстарға үлджер біргәдетір ектәкпіт. Ол ота полностью барта барудаваннай бригада түгүрүк хылымәжі қоту ұлыстарынан хыжақты. Ағаты білген бірді ұлақан үлі бара тұрар, особенне тінне мединститут, эти бігі бәбіт университет пыт, Миндрав, диспансер боламыт программа хұруя хылжабыт. Бұ программа чәршетінен қолабыра хамай үрдік түгі болғымтыны ұроққан ада арктическа ұлыстарға дейін. Эти бігі қайрдебіл ұлақанлық тұрар, бірі бұтасыба дөйдіттен, депутаттар дөттілерден бұйыл бігі қастадағаны, эти народны депутаттар кәленнер тұрорсы ғырыттылар, тоға арктическа ұлыстарға маннығы дейін, тоға жоннар бұ балатан бараннар кәлелері дейін, хүрдәқ, бігінні бітер, хүрдәқ ұлақан хадашалары, хыллары тұрордылар. Эти хамы хөптәқ, бапурос, тоға жетәқ қоту дойдылар, олар жүлдері раға, олықтыра ғырақана, кәлелері бараллара раға, онын әрейдәқ боллаға. Ача тұры тұран қалы хоға бетті ғұсы? Аны тұран боллағына қаз бірді ұлыс бәйті құратырдақ, бияқа диспансерге қолыбыра отуттан таққан қолак бар боллағына, қаз бірді ұлысқа бірді құратырдар балылар. Бұ құратырдар болы кенелер
район балыгатын кытары күнай хибәскә җылыр төблеген хибәс бар булан чөй багае. Бачабынан дөру йоктырын чөп, оны онын булган ите дагатан этекпен багарабын котту район олоктоктору колабора тугара надалак итар күрдүрүн йоктырын багарар боллактарын ол котту артистик улустарга келлелер дагыны биге көксолу беребит. Тоҗедакка. Эти ханы билселери диспансерге. Диспансерге келектерин чөп, оны бастан бәйләрен балыгаларга баралар. Хорогор бала җоннар билей дәбәккәләр диспансерге направление тәген хуакты ян келәләр. Оны бихе хаме бәвит бара балалак боллак битте. Олыгын маршрутизация тугынан бара балатынан направление лак бәйләрен балыгаларын чәрәс. Сәгәсе күрәне билеген бихе күрә чүбек китте, оны истән кебе кара. Алло, истәбит итеген бахалыста. Алло. Алло. Истәбит итек әнен. Здорово. Мы коротким крылым денерьев. Мы манны идем, барам. Чети уверены были, анкайса уверены были, блиндер брастер блиндер. А на буке энтен мекаиден, энтен мекаиден, мне кити не блин. Хороктор и волам баран, хороктор и синим и волам баран. И ты ела так и дахти, а мне тити. Энтен мекасл джан. Энтен мекасл джан. Джаллар то блиндер, анкайса уверены бадни блиндер. Ирхак бәйтте кине жоннор аймактара уулуен калалар хөп аны жоннор арасына реакциялак болалар билен турар итинне бихи өйдөтүлөтүн итахат хөп төгәлләренен сана көһөдөнү чорулуңдур сана көһөнөр горуллак бу менне психологтар психологтар бихи диспансерге бәйтер психолог ок ол гынан баран бу менне общественне эти доктор баллар терилтеләр итинне ты не один день выжившие день ити бу тохтар организациялар көмөлөрү хүрдек оно то бастатан туран билен турар бираз анколог этитин кини хүбетен ханада оны хаянда оно толур ухтак булага дени себеги келер түймек битигер өссө диреңетин кепсе тех бит оны бу из Илдархан Асен Николаев турур сувут 6 миллиарда тохка туганлыгы оны күндүк рачылар бит бихеха итиларына каюу якытты халлар онон жестиялар басылган туран бу темак битен ититтан сагылды бит итөк эхенен истебит итөк эхенен итиген ии ажаны бул алатан тарап кунне жере жере истебит итиген баарысты бул митян багалат кунне мен чыкканым издесине карамен икиден де тогусун махатта аселим бит Тон Отто итинник түгәнгә билән торар мәстәтигәр бер астыра хаяктарын көрәктәрен нәдә ите районы отто бихасын контроллык бут атын солын оттан әппәтә генәм барам бит би балыга кин балыга тагыстак бутны билек бит билән торар багар ул ырытыттан тутылып тагы булы ырытә бергәбе булонча бастакону хаякканады бергәбе ту бергәбе тактуй ди онтан атын ырылары итинник тустуунан онныче хас бидди ыры тустуунан болар булага ди баралар эгер бир эбетер органынан барта бир болар ох бир болбат барата ондагы бир органы эгер кастаганы арас көрүнгөн характер баллар гистологический атын атыттар ота сага эгер кандык орган орду кержерден кихи билерду эчи статистиканы ондан элбек кейитер оттон статистика хыпара көрдөрүнөн бу хакайрыга нук ураты хыпаралар хоктар андай дуга курду карасия курду колору бихека тыңарага хам элбек тыңарага аха онун өлүү бу тыңарагыттан өлүүме үрдүк
онтон он жақталлар он эржоннор денар арабыт онлук түгенигер жақталларга түс эмиярага ордук гылжаллар эржоннорго тыңа онна куртак онна үс местага эти председательне железа. Ата хас кихи учок кутрар биллер дубу хакеригер ис. Биллер бе волла хас бидди кихи лок еден учот. Онну. Онну. Бихи холора сылынай 2 тыгынча 500 курдук ханга улучайдар булабыт. Оно таһанан урукку сылларга ушокко турбучоннор берген келеллер. Ол 2 тыгынча 500 жон аңарын сага. Оттон өлүү көрдөрүүтө сылынай комойог хен бихи тыгынча 200 курдук кихини сүтерени хевитти буйрытта. Холо түрдөн ер. Ол жондор хөтерен өлөлөр болот чо жондор. Онтон ол ичи өлүү статистикада кайда болот? Онтон үтөрбүт жондор билен турар элбахтер. Ону мен үтөрбүтүм деген ким даган ону каябап болла бити бихи колору бихи кухан болуп бүтөрө жондору билер боллак бити. Билен турар бүгүнкү күннакка бихика 12 тыгынча кереңе кихи ошокко тураллар. Улаата 12 тыгынча кахан эре диагноз тууралан бөтөрөннөр. Хороқтырына бүлдене ажалдар, хороқтыр ваше өтер біттер, хороқтыр әмтене ажалдар де. Оның іті показатель бүт күхағана хоқ бияқа 5 сыллағы выживаема стен аттанар. Оланда қолыбыра диагноз тұрбұтын кәнететтен 5 сыл, 10 сыл, 15 даже. Хороқыр жоннар бүгін қолыры бияқа 2 тұхынча. Тұхынча 900-910 сетті ғылаққа диагноз рак. Тана хаджибут кихигор дуруна келле. Аха, ол онну колору отучча халлагата гэлчан барам бүгүнгө дейин шо баты хаджар. Ол эмне чугай көрдүрүү колору. Эти стадиятын эмне тутуктак болот? Билен турар, билен турар стадия. Себеби бияка көрөчүбү кыттыгар он истеби тере, истеби түтүү кехенен? Дараба. Дараба. Дараба истеби тийтигин баалыста. Дараба чөкөлөндөн. Аха, бу абыйдыктан чийдим, пөттөн. Аны колору да ке атын бұраштар кендақтарына, белегіраға кендақтарына пиға олықтасатшылары оған. Онкологический тұрқтар әделене кәлілігіне, аны кәлілігіне пиғырға ақсалары болар бет болу өте. Тапсықтары дұғыш оқты ең. Улыс кенегіттен бұл бақа түйет дерегер. Отойте наха чугай хамайтын вопрос тегерегер онколог брасти бепе боллади. Олихим болланы биеха оргметод кабинет бут отдел бут Бұланына ғүлелер бәйті, орыйонлар қолыбыра етігілдік еті, наға шөй бапуруғы берділер, қолыбыра еті бапуруз бер біткі екені бәйтін кейін балығатығар, бәйтін бағатын әтен сөп бұд, бігі маннық нәлен яға, маннық дәребін яға онкологың ұрықпытын бағыра біттенді. Чоғының қолыбыра кейін балыға бігі аз аяп көтөрер, віне Бұланова Бұланы тағынан қолыбыра бігі оның күрдігіні толыр ұқпытын сөп. Еті қылар бапуруз қолыбыра. Оны теорияның чоқ қайда қанады. Фәзе көрілінде бұл білген айтыларға керен бар қаманды қылғыз-қылғыз қойды құридамыз әп. Бұл бері чәршітінен дөйтіқпен онкополиклиника сүрдеген сайды бұд. Үйеребін әрек әргенін барықсан әргі іспет табақтарды бат кеге кетігінші 11 сылаққа олықтын торабыта ген өте бәйлерін ханалырын құрылында. Топомайоға Оли хем бол эти холора дойдур дүнен табағы жа запрещайданнар бірікәс бәғу өден бәу балығы еті хамы хөптәк тәрәхеннер хөп. Тоғы жетәққа ұттон күрі жайеті канцероген болуын сөп, оны хамай бастықы бірекшен әтеті табақтан бұл. Онны әлбәқ кейте түрі өтін етеребіз сөп, етінне аспыт айылғабыт жайеті бар болуын әпті? Аспыт айылғабыт жайыта білен тұрар хембір тоғара жайылақ. Олғынан баран... Дүрі тәрі бұғытынан? Бігі республика бұт қолығыра ағылық өттінен алар болық қағам үші астағы жонырынан атыра бұт болыға де. Оны қолығыра білеген еті науқа онына өре қатарынан бейін бұрығын қолығыра кейі ұрайдағына біричіне бейін бұрығына кейі бәйтін олығыттан, олады образ жизни тұтылықтақ дейін. Қайдақ ғабыта, стресс, олары рұслобиятта, қуаған жалығынан жалыққа бігілі бітті қоқты дейін. Оның боларын әте, үрдегі ұттың тоқпағайы, әлбәқпағайы тоқтақ үрі, кейі бір тылынан қолары маңның бір ішінелі әқтен, чоққа әртен кәбіспәккен.
Эти Эльдерхан и Сен Николай Беликалер усилах бюджет Каджукуской гал 3 миллиарда сокровей эти инкодиспансер тут говорят. Эти были хайдах салганыры, он оклад плюс пять ди. Дети хамай би хамай улахан юрюбют, он на бу Эльдерхан мы хамай улахан ситихите ди хамы вымен. Бу онкология готу целлюливин даны бастагы кельбит сылбуттан онкоцентр тутулутун тухунан эльбахты кепсетлер. Олганан баран бу холобра хүрдэг хамай улахан қамсанын байсен Сергеевич оңырды, онын түгенінен туғанан бігі ұрғақтар, нәхелейіне, онкологтар аттырыттан барға мақтал бұтын терреді бідел дарқан мұтығар. Иті қатшыта барыта көрілінне ақылада онына сывайыта түхен тұрар, нулевой цикл ден барыта бүтен тұрар. Онын қатшы берілінне дағыны хүрбі ғылтан олы қалы бұт, онын үстет цылығығар бүтерелілер хынтыры. Сөйе білеген аны бұ намтан сүремін ете онкологияны көрер дағыны көрдірің дегет, онтын бұ күйін меген білеген күра ұлаттығаны кәлер деп біттер етені қайды дұқы сөйін. Ете қайдар алғас болу. Бұйықа личны де әппіткеге диспансерге меға кәлі ғырттын әрі. Оны бұғарық бұд, оның бұтақ. Онкологический үйірі білді бітін кәнді бұлығы Тонук болон сөп месте тийбетиттен ити барта условия кохан. Хынтыр бұханға хынтыр бұ тұтылына барта шөй болу. Хым бір бігі көмілі хаты бұд. Олақ кімі дағаны қанына да қая бап. Федосия Анна Олханның мақтана бұд. Ирахан комитет олыс көмілі сөйтігер. Ирас Анна Олаха Аннел Барас тен тен алырмын елірсе. Онына Федосия Анна дағаны әлбәкке етер. Соғыру барын әмтенейте, атас дойдуға тақсы әмтенейте. Тоғы әнік ғыналағы басын тұрын, оны тоғы кәрияға баралар. Оттон Корея білен тұрар технологиятынан бігіттен түн үннікі әр болады. Иті коммерческай балығалар бары қартшыға бардың үлігіттен етәғі жән көрдіріллер. Оны Кореяға бар бүкі барды түрер дейін болбатақ. Оты хамы үшуе дейін қолыбыра бігіға милдырап өттетінен әдделіне қатшы көріллер финансирование. Қолыры бігігі бардың оңырар көкпіт соқ болады. Высокой технология болағына, қанны кәреде ұстық әпірәсе болағына бігі бәбіт дойды онкологическай кейінлерге Москва, Курдукка, Санкт-Петербург, Томскайға атын центрдар ғылыта бұт. Оны бартын милдырап үбілір квотаннан проестері төленер. Оны олығырақ бәйтті таланылан, бәйтті қанны әмтенерін бәйтті талар бұраптақ. Ота квота қолығыра болып түгінгер ұчырттақ болып? Квота бүлжіқтақ болбатақ. Квота бігі сылын айы бұға құрылан 500-тен таққа кейі баран. Эти атын қораттар кәмтенелдер, оны барытын мүлдірап кемияда қастават. Сөп ғырыта түріетін ең туғынан кәсіп өпет, аны баран әмтенен кәлбетім көніттен қатшы түрінің әптөлділер? Ол орыс көтіттен тұтылықтағы Россия егер болағына, проекі оның әптөлім күрді квотаннан төленір. Оттан ол ұрыры ағылығы әңіне білден тұрар төлемет болады. Ота атын таздойдығы төлемет. Атын таздойдығы қалары төлемет. Төлемет. Орта қалматтан рақтын айтамын, қағы стадия онкология тидағын инвалидкі тағаралары бұрғыр онкологиялақ Москваға пірасылықтыры дейін кәте қалыр өрдегі. Бұр онкологията бұр іскені әбәет инвалиднес біріліқтәқ, инвалиднес стадиятыттан білден тұрар тұтылықтақ, прогноғыттан бұр кені бастатан тұран инвалиднеске бар яқтақты көні, түгін ол балығыне бұғытынан төт ел жұп болуқтақ. Төт егер әмтеме болуқтақты? Да. Оны Обнинскайға тоғы ұппақыты жоны дейін айталдырып дейді? Обнинскайға? Обнинскайға радиологический ғынтыр бар, оны мебеті чопчу тоқтақ показаниялақ, Обнинскайға бігі ғытавы дітішетевінде железа құрдуқтары. Оны жоннар бар, оны бар иқтарым бағаралар білі өйдөветтір. Ете мен олығыттан, тұғыттан тұтылықтақ бұлайды, органыттан дейік қалы? Да, органыттан тұтылықтақ. Сәв, Федосия көріліне бүгін кәлем бігі студиев терілді табыққар мақтына бұд, өттен әлбәқ екөрәтші етігер бігі құрыу берді бет, оны оқыттан өсі даған өтті бұ өсі өлі бар нестаған ақсын бігі студиев көрсеқтен. Күні көрәшілер бігі маңын бері бітен түмікті бет, бұл қамтау тейін мақтына бұн, өте кәхіні бағарабын, чөлдір обай болың, баға сынабын тердерді. Көрсеқ